mal habe. Muff. King Paul. Kas te ei leia, et me võiksime nii-öelda ühineda? Vahva! No miks mitte? Niisugusel asjal peab igatahes põhjustlema. Ole nüüd tubli, kullake. Pane leekima! Kiiresti! Oho, sina muud kui haugud oma linnupoegi ja meie Muffiga peame kõik maailma asjad korda ajama. Võtame su kanderaamiga kaasa, rattad alla! Lubage teid tänada kassi vastases võitluses üles näidatud vastuse eest. Kuhale poole me sõidame? Poisi, me oleme vabad! Tud varanduses, mis võiks huvi pakkuda?